Keerella keeshshitinayira daa''ataanonke Sidaamu televizhiine shiqqawo qixxaawooti daa''ata hanaffinoonniti. Techonke qixxaawo xaa yannara qooxeessinkerano ikko gobbankera jawa yaaddo ikkanni dayinohu mulu dhibbi aanaati hasaambeemmohu. Mulu dhibbi xaa yannara baalanku mine daye gamba yiino yaa dandiinanni. Mulu looso uurrisinanna kunino xissoteno sae reyote geeshsha iillishayti leellaahona Konni dhibbiti kaimisi maati? Gargadhinanni hayyono hiittoote? Qooxeessinkera nooti Hawaasi Yuniversite labbino jajjabba uurrinshubbano konne dhibba gargarate aana woy hattono dagate aana iillishanni noo qarra gargarate mayi xiinxallubba assitanni no? Aanteteno worroonni ragi maati yaannohano halashshineeti hasaambeemmohu. Konnirano mitto wosinchooti haa'ne shinqoommohu. Wosinchinke Hawaasi Yuniversite xagisotenna fayyimmate kolleeje xiinxallotenna dagoomu owaatooshshi handaari sooreessi halamaanchu pirofeesere Alamu Xa'misoho. Alamu ledo heedhanke yannara konni dhibbire hala'ladoreeti kayinse hasaambeemmona ledonke keeshshitine harunsitinankera ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Wosinchinke hawalle keeruyi dayette. Hawalle keeru keeshshitine. Xaa yannara jawu gari hala'layi dayino dagankeno jawa gawajjora tugayi noo dhibbubba mereerinni taraabbannokki dhibbubba mereerinni mittu muliho. Kaimisi maati yaa dandiinanni? Lamu garinni la'neemmo konne. Umihu alamete deerrinni isi mulu xibbi mayiraati konni garinni taraawanni noohu yaannoha la'a hasiissanno. Wona yoommohe Mulu xibbi daara albaanni balaxxe dagga xibbuwa giddo mitte giffiitete. Giffiite amaddehu ontu manchi giddo mittichu manchi mulu xibbira yetegaallexe no. Yetegaalaacinnetesi hakko garinniiti lexxitahu. Layinkihu koozesi sukkaare xibbaati. Lemisaale gaxarete ikko kalqete ikko Itophiyu deerrinni qaaqquullu jammare lowo manchi geeshsha sukkaare xibbi amadamaati noohu. Sukkaare xibbi amadamehu sasu manchi giddo mittu manchi gedenaanni assa hasiissare hasaambeemmona garunni marammadhe kiniine adhanni assa hasiissewore assa hoogiro mulu xibbira higeeti haraahu. Sayikkihunni wodanu xibbaati. Wodanu xibbi noonsa manni wodanu xibbi noonsakki manni ledo heewisiinsiro wodanu xibbi noo manni lowohunniiti mulu xibbira tegaalacinetensa hakko deerrinniiti gotti yitanno. Hakkuyi saenna demmo konni albaanni mulu xibbi noo beetesebenni ilamino manni mikiniyatum hattoore anfanni wote gargadhinanni daafira hakkuno lowo geeshshaati ra yaanni leellahu. Hakkii saenna demmo betedegaagaami infekshine amaddaa wote hattino kulalitete infekshine yaanno mannuna tenne tuubbote kulalitete tuubbo infekshineno ikkito umose mulu muluutano ikkito infekshineno hakko gedeerinniiti kaffi assitawo. Hakkii saenna demmo xagicho beteley tee pain killer yinanni xagga no. Tini ibuprofenete yinanni tini duumamaadda kiniinna marte goofo hakkooti. Wona mitte yuummokki saoommohu ayi richi ninke bisira eiro ximbibbame fulaahu woy kulaalitete widoonniiti woy gubbetete widoonniiti. Kuni kuni tini xagga macarrashise goofimarchise kulaalitete. ስለዚህ batisse adhattoha ikkiro umo damuunsaha ikkiro biso xissaha ikkiro hakka hakka qolteeti haadhe adhahu. Konnira mitootu mayitahu mulu xibbi daanno doogo dianfanni yitawori no. Idiopatikete yitaana gin xaa yannara xiinxalline worroyori the most common cause of kidney failure yine worroyori giddo wonankunni xaqqaseemmoreeti. Beteley sukkaare noo manchi, giffiite noo manchi, mulu xibbi amadino manchi, konni albaanni beetesebesi giddo mulu xibbi noo manni, hakkii saena demmo wona kuleemmo xagga addi addita adhaa manni, gaxarete demmo afitto gede addi addi tenne herbal medicine yinannita tini budu xaggaati yinannita mannu sammi yiti adhaahu hattino demmo gooffaahu hiikkiichooti yittoro gubbete layinna indegena demmo mulu aanaati. Afaleete widoo goofa woy mulu widoonniiti macarrashite goofaahuna hakko hadhaa daafira mannu lowo geeshshaati gawajjamaa noohuna. Tenne widoonni maati kaasa hasireemmo lawi'ne? Sukkaare abbita xibba sukkaarete xibba abባው መንስኤ መከላከል ያስፈልጋል ማለት ነው። ምክንያቱም ሱካሬ ዳጉ ሱካሬ ዶን ደግሞ ሙሉ ጥብ ዳን ግፊት ዳጉ ግፊት ዶን ደግሞ ሙሉ ጥብ ዳን። ስለዚህ ግፊት ተከላከልቶ ያው በሌላ መንገድ ወለ ዶጎኒ ሙሉ ጥባ ተከላከልታኖቶ ያት ሱካሬ ተከላከልታኖቶ ያ ደግሞ በሌላ መንገድ tenneraati xaa yannara ninke illacha tunge konni loosi aana loonse ha'noommohuna konne lawaahu woluno no, ግን common ዋኑ ዋኑ መንስኤ xiinxallo egensiisehu kuriiti yaate dandiinanni. Xaa yannara mulu xisso ledo la'neemmo woyte mulu xissameenna marre xissu macciishshanteenna marre hikkiminnu uurrinshara owaante afi'nanni garino noona woyte woyte mulu looso uurrisi yinayirichi kalaqamannaati la'nayihu. Mayyaate isi kuni mulu looso uurrisewo yaa? እንግሊዝኛው afiinni chronic renal disease yinanni lamu garinniiti acute እና chronic። Acute yaa shiima yanna giddo heeraho, chronicete yinanni woyte ደግሞ lowo yanna keeshshe daanno. Mulu looso uurrisewo yaa loosannowiinni qannase 10 to 50%, 10 tonaa onte percent geeshsha function assa ጀመረው yaate, loosa ጀመረው yaate። ለምሳሌ keeraanchu muli ሙሉ ለሙሉ loosa 10% eelli yaa mito mito woyte ደግሞ ሙሉ ለሙሉ አጣራ uurrisi yaa በተለይ percent kullaa 10 to 50% na እንግሊዝኛው afiinni hakko deerrinniiti mulu looso uurrisewo yinayihu. End renal stage disease yinayi koye መጨረሹ ደረጃ ታው tenne mulu aana xanna ሳይንቲስቶoti መጨረሹ ደረጃ iillewo yitawo። ለምሳሌ lemmo percent heereenna looso uurrisewo dinayi, sajjoo percent heereenna looso uurrisewo dinayi። በእርግጥ hakkoye anfayiti doogo no, ግን looso uurrisewo yinayihu tonne loosa hasiissasihunni tonne tonnetenni 15% geeshsha በተለይ 15% woro ikkiro በቃ ሙሉ looso uurrisewo yinayi። ምክንያቱም tonaa onte percentenni axxaara'ne fushshinayiti ፈሳሽ dino ሰውነትንke giddo 15% loosayi ምክንያቱም inteemmo sagale lowote bisinke lowore በጣም በጣም ብዙ metabolism አለ በሰውነታችን ውስጥ እና ከዚህ አንጻር ሙሉ looso uurrisewo yinayihu hakkonneeti። Duucha woyte mannu jeefote mare wolu wole dhibba layrara mareyo widoonni mulikki looso uurrisewo yinanna hige reyote geeshsha hattono dialysis deerrira iillannaati la'neemmohu xa tenne yannara. Mito woyte shiimu shiima xisso calla macciishshanteenna mare mulikki looso uurrisewo yinannaati. Hakkuyi gedensaanni hikkiminnisino gobbate giddo jawa ikkasi kaiminni mannu reyote deerraati iillanna la'neemmona malaate leellishikki hiittooti looso uurrisara dandaanno yaannoha halashshine la'nummoro xa jawu deerri dagate mereero leellayi noohu konni gari ikkewo daafira yaate. Malaate leellishikkinni mayiraati daganke gawajja noo yitaatera kuni taraawaakki xibbi rooru malaate dileellishawo። ለምሳሌ ግፊቴ la'nummoro ግፊቴ umose leellishshukkinni lowo diro manchi bisi ledo heera dandiitanno. Sukkaarete xibbino hattooti. Mulu xibbino hattooti. Mulu xibbi xaa yannara yannatenni marammadhe iillanno manni shiima mannaati. Mayiraati isi yannatenni marammadhine iillinayikkihu yiniro malaateho yinayire dileellishawo። ምክንያቱም malaate leellishe ለምሳሌ mittu malaatisi mulu xibbihu sagalete ፍላጎቴ hoolawo sagalete ፍላጎቴ ቀነሳይ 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 hadha kiilo lowo geeshshaati qannassawo hashsha goxicho diaanno hashsha gonxayi wote goxicho diaanno togo togoo milikiteeti leellishawo ኩላሊትete akkawawera mulu ኩላሊትete akkawawera ደግሞ kowiicho addi addi milikiti leellara dandaanno shumano completely qannassawo ko malaati hoogiro hakimete mine mannu diharawo ise calla ikkitukkinni kuni malaati heereennano mannu hakimete mine darawo ምክንያቱም xa goxicho giwiro sagale gibburo wole wolere kulaa ikkinnina mulu xibbi amadeyoe yee kae raa diyaanno. Kayinni አጠቃላይ la'neemmo wote mulu xibbi milikkite leellishakki daafira mayitaው ሕክምኑ afiinni the last manifestation ነው የሚባለው የመጨረሻ manifestation ነው የሚሉት። Marre ka'ne hakimete mine e'ne ka'neenna leella xibba yaate. Mitto coye kuleemmohe, konni albaanni Gamgoofu zoonera xiinxallo loosanna mitticho mancho umose daffeho sukkaarete xibbi aana xiinxallo loonse ha'noommohu marammarre la'neemmo wote 695te sukkaarese mexene. Tini mancho umose diaffehote, sukkaare noosete daffeho. ከዛ እሺ yine ka'ne tenne mulu xibbi mirmara woxuno dinosena woxe ninke baante Arba Mincete xeena xaawi giddootina marammarreemmo wote muluse xibbi dino. Koyicho amada daga amaddara hasireemmohu tenne pirogiraame takatattalawo manni amadara hasireemmo coyi maati? Tenne manchora maati isi mulu xibba abbihu yiniro leellishaano. 695te geeshsha sukkaare iilliteenna, ምክንያቱም sukkaare sagale inte ka'neenna 200 alee ikkitu yaa sukkaarete xibbi no yaate. ምክንያቱም 200 woroo ikkituro sagale inte ka'neenna sagale taanguro xibbenna lemina aleeti. 600 yaa 429 le'ito yaate. Hakkeeshshi sukkaare bisikki giddo heedhuro umo hadhawo, lekka hadhawo, bisokki baala hadhawo. Mulekki calla ikkikkinni baalankawaati goddaassara dandiitawo. Wona yuummo gede deerra alee ikkiteyo fesaasheno ikkito addi addi toksiineno ikkito dimulu widoo higge fultawo. ስለዚህ ሙሉ looso uurrisawo yaate. Aqimesira alee ikkawo. ለምሳሌ mittichu manchi loosaa wote loosu aqimesira alee ikkiro afoo daafurawo. Loosu aqime'yara alee ikkehona daafuroommona yaanno. Muluno loosu aqimesira alee ikkiro ikkawo. Hatti axxaara'aati glomerular filtrate yinanniti axxaara'a daafurtawo. Daafurtu gedensaanni ደግሞ maati ikkawu uurrisawo yaate. ስለዚህ ayerichino በተለይ sukkaare batidhawo wote hakki saeno ደግሞ ግፊት wona yoommona ግፊት batidhawo wote roore ግፊት ተቆጣጠርታati rayi noohu mulu giddooti. ስለዚህ ግፊት daggaa wote ደግሞ ምልክት dileellishaa iseno afoo ረጅም ጊዜ ይቆያል። ለምሳሌ Sidaami giddo xa loonsayi hee'noommo loosi giddo mittu noona hakkuyinni Arbegoonaho marre 6,006 geya manna marammarroommo. Hakkuyi giddo 752 manni ግፊት amadame. 192 manni umose afi'rinokki manchooti. Gaxarete ha'ne manna maddambeeti worre marammarroommo. Hakkuyi woradi giddo yaate. ስለዚህ Arbegoonu giddo noo daga 100,000 ikkituro 50% mannaati yaate. 50% 90,000 manni ግፊትete amadame yaate. Anfikkinni yaate. Hakku anfikki noohu hiikkaraati ga'a? Danfoyi ግፊት noosi, sukkaare noosi. በተለይ lamunku heeriromma kabbaadete. ግፊትና sukkaare heedhuro kabbaadete. ስለዚህ anfikki keeshshe መጨረሻ sukkaare no yinayi ግፊት ነው yinayi hakki saeno ደግሞ mulu xibbe amadewo yinayi yaate. ስለዚህ iseraati ninke regular screening yanna yanna agadhiteyo ምርመራ dagoomu assira noosi. በተለይ sukkaareha Amadammara albaannino amadammihu gedensaannino assira hasiissawo harunso qorophono hakkutu mitte amadisiisatto xiinxallo ankera risk factor yinanni tenne mulu xibba abbate albaanni wodanu xibba abbitaare hakki saeno ደግሞ sukkaare xibba abbaare ግፊት abbaare hakkoye qoropha hasiissanno. Isi ግፊት abbaari maati yiniro sukkaare abbaari ledo xaadaalla yawo. Rooru tini taraawakki xibba abbitaari rooru baalanka abbitaareeti. Iseraati alamete fayyimmate agarooshshi fushshewo mayyee fushshewo ለምሳሌ salt restriction maxine batisidhine ittinoonte. እንደውም ሶስቱ አደገኛዎች ናቸው የሚባሉት ሶስቱ አደገኛዎች ነው። ሶስቱ ነጫጭ አደገኛዎች ነው የአማራ አፊን waajjuullu maxine sukkaarena ጮም. Cooma batise itaa manni, sukkaare batise itaa manni, hakkuyi aana demmo maxine batise itaa manni giffiite tagaallaxaawo, hakkii aana demmo sukkaare tagaallaxaawo. Insa widoonni hige demmo mayi daanno? Mulu xibbi daanno yaate. Tini mittete. Layinkiti xaa yannara mannu regular exercise ispoorte loosa hasiissaasi. Hakkii saeenna xa yanna hee'noommoti yawo nurote wuddinnetenni addi addinni ka'nohunni mannu cinqetete giddooti noohu. Cinqete mitto qarraati. ስለዚህ ይሄ ከጭንቀት የጸዳ heeshsho heera noosi. ምክንያቱም mannu xa hatto cinqetete nurote wuddineti addi addi coyinni cannaqamaha ikkiro beetesebete huneeti cannaqamaha ikkiro macarrasisi sukkaarete woy giffiitete. Hakku gedensaanni ደግሞ muleho anfikkinniiti gawajjawo. Hakkii saeno ደግሞ wona yuummonte gede addi addi xagicho xa ለምሳሌ mannu gaxarete adhawo dikkote heedhe adhawo tenne በተለይ umu damuunse wodana togo assie togo assie yinayi adhinayi xagicho hakkoye ደግሞ hakime hajajjeennaati adhinayihu. Hakime hajajjukkinni xibba anfikkinni adha digaraho. Hakkii saeno ደግሞ xaano amadammara albaanni assa hasiissanno coyi maati yiniro yanna yannatenni xiinxallo assira hasiissanno. Dandiiniro aganu mitte hinge hoongiro ደግሞ dirunni shoole hinge maahooti mirmara assi'nayihu? Umihu giffiitete mirmara assira hasiissanno. Woxa dixa'maareeti. Marre giffiite maramarre yaa hasiissanno. Sukkaare layira hasiissanno. Sasu sasu aganinni yaate. Hakkii saeno ደግሞ dirunni lame hinge lame mirmara mulu assira hasiissanno. Umihunni shumate marammarrayihu no, mundeete marammarrayihu no. ምክንያቱም shumate giddo ለምሳሌ pirootinete content lowo geeshsha kaffi yituro mulu xibbi heera dandaanno yine hendayi. Hakkii saeno ደግሞ kulaalitete function test renal function test yinayiti no, hattee marammadha hasiissanno yaate. Hatti gotti yituro mulu xibbi no yine heda dandiinanni yaate. Tini wona yuummoyiti pirootiine heedhuro mulu xibbi no yee heda dandiinanni yaate. Kuri amadammara albaanni assira hasiissanno. Hakkii saeno ደግሞ በተለይ ከተማው አካባቢ noo manni maati isi abbaho yaannoha hakkoye addi addi social miidiyunni ikko anabbawa hasiissanno. Amadammihu gedensaannina maa assinanni? በተለይ ለምሳሌ mulu xibbi amadammiro lame option noohu woy akka'mate woy reyate. Akka'ma wonate hiitto gede lame coyeeti. Umihunni mule qayyadhate, layinkihunni ደግሞ dialysisete. እንግዲህ dialysis loosiraa manchi mageeshshi dhuki nooro hige anfayi. Mule qayyadhaa manchino mageeshshi dhuki nooro anfayi. Kayinni balaxe hanafa hasiissannohu dialysis hananfayi kulaalite aannoha manna afi'niro ደግሞ tenne kulaalitete ንቅለ ተከላ yinayiha renal transplant yinayiha hakkoye assira hasiissanno. Daganke kayinni kawiichira iillate albaanni wona yineemmore assine ka'ne isi dihoolle dianfanni. At least hige mitu mitu coyi anfikki daannohu anfikki daara dandaanno. Kayinni konneeti konne konne assidhe yinanna daannoha kayinni hoo'la dandiinayina hoo'la dandiinoommorooti ninke xa ani xa public health expertete gede or epidemiologistete gede daganke seejjeemmohu hoo'linooti. Mitte tenne mulu dhibbi ledo mannu gargarawoonkena yee waa agawo. Waa angano adharanna la'nayi mulu xissie yee akkimale waa agawo mitu mitu angano adhara haraa woyitena hanni wayi ledo noorichi wayi gargarooshsheho ikkawo isi yaannoricho isere mittore kayisseenna ka'a ki'ne loosi widira hinge sa'neemmo. Sidaami baatto giddo ጥናት assineemmo wote የተወሰኑ ወረዳዎች kuni xibbi lowo geeshsha bati'rino አካባቢ ነው። Tini Arbegonuu kayisse Booni Bansi kawa Shaafaamo Bursa yaanni kawa hige daanno. Hatte akkawaawera mannu waa diagawo. Waaho ninkera mulu xibbi abbannonkehu yaanno yinayi tenneeto hakkira yawo xiinxallo assammora maroommo widoonni macciishsheemmona. Waaho yinannihu waa aga yaa mulu xibbi keeraanchimma abbaho yaate. Bakka waa yaa mulu xibbi keeraanchimma abbaho yaate. Mayra? Lemisale meemo meemo tini amuwinke meemissiraati aana ikkeworichi heeriro waa worriro ikkawo, waa worriro di woroo saa sammine agurriro demmo iimaanni tiirawo አይደል? Waa hatto hatto assine worra yaate. Tini axxaarra'aati mulu giddo nooti tini axxaarra'aati filtireetete yinanniti waa afidhu yaa wona hakko gate noohu heeriro rakkete hasidha yaate. Wayi baacciru mule kaa'laaho yaate. Mule calla ikkikkinni sawunetenke giddo dancha fiziyooloje dancha rahe heedhaa gede assa. Lamunku manni waa horonsira hasiissaasi. Umihunni mulu xibbi noosikki manchi keeraanchu manchi waa horonsira noosi. Waa isi yinaahu manchu barrunni aga hasiissaasi yinaahu waayinni አንድ ሶስተኛ diaganno kowiicho Itophiya ikko tenne buxicho gobbara wole gobbara kayinni sammine kayinse angaho waa mitturi nookkiha sagale into ita hoongo gooriiso gooriisa hoogo mayraati yiniro kaa'laa daafira xiwamehu ደግሞ mulu xibbi amadamehu manchi ደግሞ konnira assa hasiissaasi. Wona kayinni mitte kayisummokki saommoti maati lawe isi mannu mulu xibbi hakku xa yinayihu amadeennasiitinso maati isi ane hakkicho qi'a qasaa nooe togo assaa nooena togooti yee kae waa agaahu mittu coyi no marammarre afi'nookki coyi aana hikkiminna assira assira hoogate ledo taalo. ለምሳሌ ate amadeehu maati wona mulu xibba noommo አይደል xaxarate yinayirichi no ለምሳሌ renal stone yinayirichi isi maati yine ka'ne layira hasiissaho layi'nikkinni ane mulu xibbi amade nooena waa ageemmona waa agurummoro isi agura nooe wona yinayiri dino mayra hakku mulu xibbi xa ninke neemmo wona di end stage renal disease አይደል umose dandiino lowo xibbi no mulu giddo infekshiine no tini wona mannu kinnate yaanno xexerete yaanno hattino hakki saene ደግሞ ሌላ even እጢ ሁሉ ሊኖር ይችላል ሙሉ giddo yaate. By the way እጢም ቢኖር እንደገና ደግሞ maatina Sidaamu afiinni dafoommona hattino heedho woluno heero kayinni marammadha hasiissanno. Ki'ne gatato abbate woy manna tenne gawajjo gatisate loosinayi heedhinohu qaru qaru loossa marichooti? Afamayi noo gumino mageeshshi geeshsha daga qarru giddo noota leellishaho yaannoha mitte amadisiinsummo. ያው ሀዋሲ ዩኒቨርሲቲ xiinxallotenna dagoomu owaantooshshi maa loosanni no isi kuni coyi geeshsha daganke gawajjayi noona yitaati sasu deerrinniiti ninke wore loonse hee'noommo. Umihunni anfoyi xibbira xagicho adhinayina afate dimokkorrayi. Wona kayisummonte gede lamu xibbi daganke qarrisaa no yitaata worroommo. Hakkuyi aana dagoomu owaantooshsheeti uyinayi hee'noommo. Addi addi woraddara ha'ne dagoomu owaantooshshe uyinayi hee'noommo. Uyinayi hee'noommo agelgiloote maati yiniro umihunni ቅድመ ምርመራ screening yinayita assiraa gede mannaho kullayi hee'noommono ninkeno loonsayi hee'noommoti. By the way wonano yoommo sajjina leunku woradira loosa dandiineemmo qarru noo akkawaawera በተለይ በተለይ qarru no yinayi hendayi akkawaawera mulu xibbi addihunni qaaqqono lowahano amano annano amadaano yinayi akkawaawera sukkaaretenna giffiitete deerra alee sa'eyo du'milli aana loonsayi hee'noommo. Loonsayi hee'noommo wona yuummohe gede mannu kakka'a gede marammadhaa gede ninkeno marre marammarranni እንደገና ደግሞ ጤና ጣቢያ እና ሆስፒታለ xagicho massine konni konninni marammarre manna yinayiiti hee'noommohu. Konne እንደውም wole dirijjite kaa'litoommenka Hawaasi University assitaata ጤና biirono assitoommero wole wole addi addi NGO nootino loossoommero daganke kaa'la dandiineemmo yitaati no. ምክንያቱም wona yuummo Arbegooni woradira Wolewano loonsoommo. Shaafaamoho marammarroommo manni giddonni gamu mote afi'rinoha ikke hee'reennanni rooru manni dikko dayinoha marammarreenna giffiite noosi. Amate giffiite no, annaho giffiite no, oosote giffiite no. Qaaqquullu shiimamaaddu qaaqquullira sukkaare no. ስለዚህ konne assinanni hee'noommo. Ninke assinanni hee'noommoti noo gede heedheenna kayinni baalankawa iilla dandiineemmokki daafira tenne temokkiro adhe qoqqowu ikko kalqete fayyimmate ministere wolu qoqqowirano ikko ninke qoqqowira konni aana loosa hasiissaasitaati wore saeemmoha. ምክንያቱም daga owaantooshshe lowo geeshshaati afidhannohu hatto assinummoro wonano yoommona hakkoyeti. Layinkihu Hawaasi Yuniversite በጣም konne coye daga gawajjaano gede affe xiinxallote komite uurrisse lemina lee ikka manni addi addiwinni addi addiwinni ለምሳሌ xeenunni gibrinnunni hakkisi aana ደግሞ tenne bushsha axanna scientist gibbete giddo nooti hakkisi aana ደግሞ tenne kemikaale isi maati isi anfoyikkiri nookka isi what was the hidden facts anfoyikkiri daganke gawajjaa noori isi maati yitaata yitaata loonsaayiti hee'noonnihu. Konni daafira tini xiinxallo goofaa wote bushshu isi maa lawaho? Bushshu tini anga angaa wayi maa lawa? Wayi jiro profeeserootano akkaantantoommo. Waa isi maa lawa? Isi waa abbaa noonkeri nookka isi hakkisi aana ደግሞ intayi hee'noommo sagale isi weese weesete giddo በእርግጥ xa sukkaare amaddeyo manchira umosi weese makkarra itaa gede waasa itaa gede makkarra yalla mayra waasu giddo nooti starchete shoolu bari gedensaanni itti dhahantahu hakkishi geeshsha gawajjo dabbitawo xiinxallo hattooti tawo wee isi ani waasa itaanoommo daafiraati gaa yaannono heera dandaa hakkoyeno seekkine xiinxalline Sidaami baattora wona mitte kula aguroommoti contextual factors Sidaami giddo or ikkiteyo akkawaawera calla sukkaarete xibba abbaa coyi maati? Wonanku kulanommo general truth no. Sidaami baattora risk factor ese maati yitaata axanna tiime aqquaquamme tayixe woxe baajete uune 5 dirira loossineenna xa loonsayi hee'noommo. Hatte xiinxallote gaamora aneeti astebabaare xa jammarroommo almost መረጃ ሰባሰባ jammarroommo. 5 woradiraati sabassambeemmohu yaw Sidaama aqqaffa yine hendeemmo daafira yaw research baalankawa loosa dandiinayikki daafira hatto assineemmo yitaati nooe. Hatti gooffa wote lowohunni awarenessete Sidaami baattora kuni kuni coyi xibba abbannona daga layidhaa gede yineemmo. Gine hakku ikkara albaanni massinayya wonanku yuummohere assa hasiissanno yaate. ምክንያቱም xinaate agadhine ka'ne xinaate agadhine assa hasiissare assa uurrisa dihasiissanno yaate. Sayikkihunni mitte pirojekte jammarroommo. እንግዲህ tenne pirojekte techooti su'mase ki'nera kulammora baxeemmo. Dayalisisete mirmari lowo geeshsha kifiyyisi kabbaadete. ግለሰብ konne mirmaranna konne xibbira xagisirate lowo geeshsha ayirraansi. ምክንያቱም lowo manni minesi raano, beetesebete mine raano, social mediaho woxe gamba asseenna hee'noyi lowo manni xiwamaano ninke giddonni nafu xiwamino manni lowohu no. Maa assa hasiissawo isi yaannohunni mitte pirojekte jammarroommo. Hawaasa University dialysis project yinayite. Tini pirojekte massitaa lawi'ne mangiste dagadhitawo, NGO dagadhitawo, maano dagadhitawo, Hawaasi Yuniversitera nooha memmihiranenna አስተዳደር ሰራተኛ hattono fayyimmate ogeeyye gamba assine dammarre aganu aganunni Ontaa ontaa birre fushshiro ontu diri gedensaanni dayalisisete sentere Hawaasi Yuniversite istaafe callu aqquaquama dandiitanno. Hakkii saena ደግሞ ninke yuniversitera mannu xiwama wote hattee giddonni እንደ እድር fushshidhe akkama dandiitaa yaate. Hakkii saena lemiin onte persente gobbaano manna kaa'litaa gede ምክንያቱም tenne baattora giddiba ganabba'noommo ninke woxinni kiisenkenni damootanke murreenna addi addi pirojekte loonse hee'noommohu uminke woxinni ontaa birre agana aganunni damoozinke aani ka''aha ikkiro mittore ninke heeshsho aana abbitaari dino. Kayinni hatti gamba yituro ለምሳሌ 4,000 manni hee'riro Hawaasi Yuniversite giddo አጠቃላይ xibbee xibbee ብር ያዋጣ ikkiro shoollo kumi aganunni ያዋጣ or ወደ 400,000 ምናምን ያዋጣል ማለት ነው። Hatte amayate ላይ lame lame xibbe kumi ብር lamu manchira xiwamehura uyiniro አንድ ሁለት አመት dialysis loosira dandaanno yaate. Hakku woxi gamba yiiro ደግሞ maashine hidha dandiinanni yaate dialysisete maashine. Dialysisete maashine tini massitawo እንግዲህ በነፃም ትንሽ ብር እያስከፈለ shiima woxe calla baatisiisa daganke horo afidhaa gede assina yaate. Tenne pirojekte ዩኒቨርሲቲ ፕሬዚዳንቲchi ነው እንደገና ደግሞ ኮሌጃት ሀላፎoti ira orientation hune hanafate aanaati hee'noommohu. Tini hanafanturo wolewano di Hawaasi Yuniversitera calla ለምሳሌ Sidaamu qoqqowi giddo fayyimmate biiro no. Fayyimmate biiro woroonni eeli mawaaqiri geeshsha noo manni ጤና ኤክስቴንሽንete cimbirenni mageeshsha ikka hakku manchi samme ikkitewo pirojekte aqquaquammeenna ontaa bire xibbee birre woriro hatti birre gamba yite maa ikkitawo? Normaale ikkitewo mangistete aqime callatenni dialysis xibba akkamme dianfa. Ninke ninketi rainke lemuu diri giddo massa hasi'neemmo renal transplant kulaalite gaxxama tini tini xa yeemmo pirojekte loosateeti hasi'neemmo. ስለዚህ tenne ተሞክሮ ጤና ቢሮ adhitaa gede ግብርኑ adhaa gede እንደገና ደግሞ addi addi ቢሮ adhitaa gede ማበረታታት እንፈልጋለን ማለት ነው። ምክንያቱም ዩኒቨርሲቲ ያ dagooma massitaate anaqaaqaate xaano tenne ፕሮግራም ተካፈላno manni ninke ninke jammarre ha'noommo daafira jammartinonte hanaffinonte dine ninkewa noo pirojekte uyineemmo ma assa hasiissaro hiitto assine gamba assa hasiissaro hiitto assine boordete marra''ama hasiissaro uyineemmo. Ayirrado daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti Hawaasi Yuniversite halamaanchu pirofeesere Alemu Xaamiso ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinke haammatareeti adhitino yee hedeemmo. Addinni jawa hexxo no assi'nayirichi yuniversitete widoonni xiinxallo assine konni albiidira kuni isi kaimu maati konni mulu xissora konni deerri hala'lawo gede assirichi yaannoha xiinxallo hanaffino gedeno kayiseenna la'noommo. Hakkuyira ledotennino xaa yannara jawa mare hikkiminnu uurrinshubbara mare akka'mateno jawa qarra ikkanni noohu konne mule hayishshi'nanni maashineno ikko haaro wodhinanniha ikkirono jawa woxeeti xa'mahu gobba geeshsha hara xa'mitaana tenne gatisate yuniversite hanaffinoti pirojekte nootano baalunku halame ajayi ajeenna mitto mitto xibbe nafa fushshiro konne qarra gatisa dandiitawo gedeeti pirofeeserichu no xawisanna huwantoommohuna kunino jawa hexxooti yaa dandiinanni. Hasaawinke ki'neno jawa huwanyoote afidhino gedeeti hendeemmohu. Techonke qixxaawo kowiichooti jeefinseemmohu. Aantawo yannara wole qixxaawo xaandammo geeshsha keerunni.